Niko munini wa president rigathi wa gachagua itura-ini ria mathira kaunti-ini ya Nyeri nikuo gukugaruritwo na gugatuika kundu gwa gukunguira mambura ma thigukuu ya Christmas kuria ciana nyingi igwikinyitie guku. Mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko wengi, na pia nashukuru sana ya kwamba vita yetu kama serikali dhidi ya pombe haramu na uvutaji wa bangi na madawa zingine za kulevya umeanza kuonesha matunda. Munini wa president rigathi wa gachagua ndumwe na mutumia wake Pastor Gachagua niyo maumahariria igongona riri riria igwikinyitio ni ayuthi aingi niguo gukunguira thigukuu ya Christmas ndumwe na gukuria wendani gatagati kao. And that is why I'm very happy that our police officers have spent time playing with you, taking care of you, dancing with you, dancing for you. That is a new Kenya, a Kenya where everybody loves one another. Muthenya uyu wa mwanya mucini kwa munini wa president rigathi wa gachagua ciana nicigwikinyitie kuria igwikirite riri muthenya uyu na nyimbo kuina udumwe na gucorwa micoro uthio-ini wao udumwe na utwarithia wa ngari muthemba uyu udumwe na iria ya kugwo thi mithako ya guteretha marigiririo-ini muthenya uyu gwikiritwo riri ni ciana ici ukagema ukagemuka. Munini wa mutongoria wa bururi rigathi wa gachagua ihoirwo ni gikeno ni urire ati thirikari ya president William Ruto ni endete ciana na ni guthie na mbere na kuigithia kigina kinene sekta-ini ya githomo niguo gutigirira ati ni megwatira mathomo ma kuigana niguo kumahotithia gwikuria kimuturire thikũ-ini ciao ciguka. William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children, because this generation is Kenya. Nake mutumia wa rigathi gachagua Pastor Gachagua ni atumirie kanya gaka kuendithiria ciana ici udumwe na Kenya othe mambura mega ma thigukuu ya Christmas udumwe na iria mwaka mweru guku akimehoya kwimenyerera na ciiko ciothe cingituma mioyo yao ikorwo haceke. Ninajua nyinyi Mungu atawabariki mkiwa huko nyumbani, muwe na Christmas njema, muombe na muhakikishe amuendi kufanya mambo ambaye inaweza dhuru nyinyi. Now I wish a Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you. Muthi wa Christmas ukungwagirwo ni akristo othe niguo gwikira kirore muthenya uria Jesu Kristo aciarirwo na aingi maukungwagira kuinuka micini gukungwira na arata ndumwe na family ciao. Andu-ini ha Muthingi TV, rekwa ni Maina.